Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman YouTube, untuk tutorial Bang Mobil 69 kali ini adalah flashing AC. Tadi untuk kendalanya adalah untuk kompresor AC sedikit ngorok, jadi kita lakukan flashing oli kompresor dan sekaligus kita cek kondisi kompresornya, apakah olinya kotor atau apa yang jadi penyebab kompresor itu ngorok. Jadi untuk langkah yang paling sederhana adalah kita flashing dulu, dan nantinya akan kita gunakan acuan untuk langkah-langkah berikutnya, apakah harus bongkar kompresor ataupun hanya pembersihan di evaporator, kondensor, dan selang-selang. Untuk langkah pertama adalah kita siapkan dulu alat-alat yang kita butuhkan untuk flashing AC. Oke teman-teman, untuk alat yang perlu kita siapkan adalah manifold AC yang model double. Jadi untuk harganya sendiri kemarin aku cari di online shop itu sekitar 300.000, dan ini aku cari yang knopnya ini pakai besi. Soalnya kemarin aku beli yang single, untuk knopnya pakai plastik itu cuma tak pakai 2 kali udah patah. Nah, intinya seperti ini. Ini kemarin aku beli yang model gini, dan knopnya ini model plastik, ini patah. Jadi aku ganti sama gearnya, kipas angin. Terus untuk yang kedua, ini tabung flashing di online shop kemarin aku beli harga sekitar 250, dan ini udah dapat selang double ya. Satu tok sih. Terus untuk berikutnya aku cari injektor oil. Jadi untuk ini nanti kita gunakan untuk menambah oli pada kompresor. Terus olinya sendiri aku pakai jenis ND oil 8 untuk jenis freon 134A. Terus freonnya sendiri aku pakai yang R134 ataupun HFC 134, sama aja. Ini kita gunakan pada waktu selesai flashing, nanti kita tambahkan sedikit, karena pada waktu flashing otomatis freonnya nanti masuk ke sini, akhirnya nanti freonnya berkurang. Terus untuk manifoldnya ini udah dapat lengkap sama pin untuk masuk di selang high pressure sama low pressure. Ini aku belinya kemarin satu paket. Jadi untuk total sekitar berapa ini, sekitar hampir 1 juta untuk alat-alat ini. Hampir sih nggak sampai 1 juta. Jadi untuk perawatan rutin mobil ya teman-teman, hanya mengeluarkan uang sekitar 1 jutaan, kita bisa hemat beberapa ratus ribu untuk perawatan mobil rutin. Setelah kita siapkan alat-alatnya, kita pasang ke selang-selang AC dengan cara seperti ini. Oke teman-teman, untuk pemasangannya dari manifoldnya ini, yang dari manifold merah yang high pressure, ini selang merah kita pasang di high pressure ya. High pressure ini untuk Mobilio, lubangnya ada di sebelah sini. Nanti kita pasang di sebelah sini. Terus untuk yang selang warna biru yang tadi di sini, ini kita lepas. Terus untuk yang warna kuning ini menuju tabung flashing yang sebelah kiri. Jadi contohnya seperti ini, sebelah kiri. Terus untuk yang sebelah kanan yang ada kerannya, ini kita pasang selang warna biru yang tadinya ada di sini. Nah, kita pindah ke sini. Ini nanti menuju selang low pressure yang nantinya kita pasang di sini untuk Honda Mobilio. Terus nanti pas pada waktu pengerjaan, jadi untuk mobil kita hidupkan, terus kompresor AC kita nyalakan biar bekerja dulu. Kemudian ini kita buka pelan-pelan. Nanti ini kita buka pelan-pelan, dan kerannya ini kita buka sampai mentok, biar nanti
freon sama olinya bersirkulasi, kemudian nanti olinya akan kejebak di dalam tabung flashing ini. Oke. Setelah kita pasang, kemudian kita hidupkan untuk mesin mobil sekaligus AC. Untuk suhunya berada di tengah, terus untuk kecepatan blower kita pakai 1 aja, dan untuk prosesnya kita lakukan bertahap, jadi supaya kompresornya nanti bersirkulasi. Oke teman-teman, setelah kita hidupkan mesin dan kita nyalakan AC, pastikan tekanan di high pressure ini ada. Nah, ini untuk keran di bagian tabung flashing ini kita buka sampai mentok. Nah, ini nanti untuk freonnya akan masuk ke sini dulu sementara, dan ini kita sirkulasi dengan cara kita buka di tabung high pressure, di manifold high pressure ini kita buka dikit-dikit aja seperti ini. Kita buka, ini nanti akan bersirkulasi, jadi olinya akan mengalir. Nah, mengalir dari sini, ini masuk ke tabung flashing dan akhirnya kembali lagi ke low pressure. Tapi untuk olinya nanti akan kejebak di dalam tabung ini. Kita lakukan pelan-pelan, jangan terlalu lama, terus kita tutup lagi biar olinya bersirkulasi. Kemudian nanti kita buka lagi pelan-pelan, kita buka lagi, kita jangan terlalu banyak agar olinya mau keluar. Kalau terlalu banyak biasanya olinya nggak mau keluar. Kita lakukan sekitar 30 menitan, nggak sampai, kalau perlu 30 menit itu biasanya yang paling lama. Nanti ini kita dapat sekitar 30 mili. Dilakukan pelan-pelan aja, kita tutup lagi, kita buka lagi, kita tutup lagi. Kita lakukan pelan-pelan aja, konstan begini terus, ini terus sampai olinya benar-benar kita dapat sesuai yang kita inginkan. Untuk biasanya sih aku melakukannya sekitar setengah jam, jadi untuk oli yang kita dapat sekitar 30 cc ataupun bisa lebih sih, tergantung banyak olinya banyak apa enggak di dalam kompresor. Kalau olinya berkurang biasanya kita dapat cuma dikit. Nah, nanti fungsinya injektor oil itu kita gunakan untuk menambah oli apabila olinya nanti berkurang. Oke teman-teman, setelah kita melakukan flashing, ini kita cek dulu untuk olinya berapa yang kita dapat, sekaligus kita cek seperti apa kondisi kompresor yang terdapat di mobil kita. Lumayan banyak, jadi untuk olinya terperangkap di sini. Kita coba cek. Nah, ini tadi kita lakukan cuma sebentar, jadi untuk tadi kita lakukan cuma buat tutorial, dan untuk kondisi olinya sendiri Mas, ini lumayan kotor ya, jadi enggak, walaupun hitam tapi nggak begitu pekat. Jadi untuk kondisi kompresor ini sebenarnya waktunya pencucian secara menyeluruh, karena untuk olinya juga sudah sedikit agak kotor. Oke teman-teman, Bang Mobil 69, terima kasih sudah menonton. Semoga tutorial yang saya kasih tadi bermanfaat, dan untuk teman-teman yang bertanya atau sekedar sharing seperti apa yang harus kita lakukan, apakah ada cara lagi yang lebih
efisien atau lebih enak, lebih pas untuk kita gunakan pada waktu kita perawatan AC. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen. Salam Bang Mobil 69.